Kayak lihat kembang api ya. Abang, wih. Puncak HUT Kemerdekaan Republik Indonesia, kembang api. Bagus nggak? Bagus ya? Iya bagus. Petasan kembang api itu namanya, Dok. Sama bocil sana, ngadem ke sini biar belakang background Monas. Kembang api. Mundur di aspal. Kembang api, dadah. Ya udah. Wih, kembang api udah mau 5 menit. Wih.